Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwachema. Yes, Malawi. Tikambiranenso tulero. Ndipo sitikusiya mpaka zinthu zisinthe. Sindikusiya kukamba mpaka tione kuti zinthu zikusintha. Otherwise, malive tizikhala upanga. Mpaka zinake zisinthe. Wina wake anandifunsa funso kunena kuti kodi chifukwa chani mutatuluka dziko la Malawi ndi pamene mwayamba kunena zinthu chilungamo kuchikutuluka mpaka mapano. Ndiye ndinamuyankha kunena kuti komanso ndimuyankhe pano kuti nthawi imene Kamuzibanda amalimbana ndi atsamunda ku Malawi anayamba matukuko ali ku Malawi. Nthawi imene malemu Chakufa Chihana amadzayamba zamatepate ku Malawi anayamba ali ku Malawi. Chifukwa ku Malawi chimene andale amafuna kupanga ndikuti munthu ukuyamba kumene kwadzudzula ukangonena china chake chosemphana chimene akufuna iwo amakupezera timilandu topanda pake, timilandu tosadziwika bwino kuti athane nawe kenako tsopano aliyense amakuona ngati iwo pepera. Koma ndifuna ndikambe izi chifukwa chakuti pali zinthu zingapo zimene tikufuna timasule dziko lathu la Malawi, timasulane tidzinena chilungamo mmene zinthu zilili. Ndiye tatiyendere tikambirane ziwiri zitatu, tikambako za oyimba ku Malawi, tikambapo za ndale ku Malawi, tikamba zinthu zingapo chifukwa chakuti let's correct zinthu zina zake zimene timalakwitsa tokha. Tipange correct zinthu zingapo. Ndiye lero ntchito yathu ndi imeneyi. Choyamba ndimaona video ya ma interviews aya ma HSA ku Malawi. Mene naona list yake ya ma districts onse Lilongwe apereka kandi 1000 people amene kufunika ku Nzimba 500, Blantyre choncho. Komano zimene zizolondola anthu onse kwaitana kuti bwerani pa ground tufadza pa interview. Mmene ntchito zosowera ku Malawi mukaitana anthu onse kungochitengeza chiche chivakanse kuti ichi chivakanse bweretsani ma certificate anu, bwerani mudzakhale pa bwalopa tufa titenge anthu. That's very cheap propaganda. Komanso ndi campaign yopusa. Kubwera ndithu china ntindi cha anthu apondana, anthu avutitsana pomwe mwasaka kale anthu amene mudziwa atengedwa. Mwana wa uje, nsuweni wa uje, wakuti choncho basi. Let's be realistic. Zanzeru zimenezi kuti mpaka na anthu ma thousands kubwera pamalo chifukwa choti mukanika kupanga interview yabwino bwino. Kungwauza anthu kuna kulimbirani makalata anu. Mukalimba makalata gulu loyamba bwerani anthu 100 mdzapanga interview, gulu lachiwiri bwerani anthu 100 mdzapanga interview. Koma onse kwabweretsa pakamodzi ngati zitsiru. Ana apita skulu bwino. Ena nyamula ma degree, ma diploma mmanja, ma certificate awali mmanja. Bwerani nonse kuno mudzapange chani interview. Interview makhala choncho. Sindale zimenezo. Sikupusitsa anthu kumeneko. Kupanda zeru kumeneko. Chonde andale tisamatengane uchitsiru. Tisamaonetsane ngati kuti Malawi sitiganiza. Kwabwera anthu china ntindi ndimaonera ndithu Zodiac online china ntindi cha anthu. Chifukwa chokuti muni maganizo ansonkhano basi mutu manumo kuti china ntindi cha anthu chikabwera chonchi tipange mwakuti anthu aone manambala kuti ayi anthu amamva tikauza zochita palibe zandale ayi. Ikana ma strategy oyenera boma chonde, ikana ma strategy oyenera kuti anthu mupezere anthu ma vacancy adzilembera, akalembera pangani shortlist imene zimakhalira nthawi zonse.
pali nzeru papa. Nde uchimfa china chake boma ndilo mweri boma ndilo mweri chifukwa chokuti waja ndazi lendile ndalama ya ndasi 5000 akupatsa ku nsonkhano kuja basi ukati vutitse tukamba tsogolo la Malawi dziko lathu kumalikonda tsogolo la dziko lathu kumalikonda Malawi kumankonda Malawi. Boma ndilo mweri iya isirufuna kubwerera ku DPP iya isirufuna chakuti atabwera wina aliyense adzapangabe zopusa zomwezo. It's stupid. Zopusa zopepera zonyasa. Ndale zotani anthu kumangolemera anthu omweomwewo kagulu kochepa komweko yayi koma boma ndilili nyakanyaka boma ndili zopusa. It's stupid. Sisi wena umakhala choncho zinthu. Malawi okomera tonse abwera liti pakati paje tinakhulupirira tonse government yayi tonse ikubwera mboma tonse ipanga zokomera ife zokomera tonse Malawi sadzika okha patsogolo koma apanga zokomera Malawi. Zimene zikuchitika panozi mpaka wina anakamwalira nazo nkhani zake zomwezi chifukwa chokuti amafuna china chake chosiyana chimene mukufuna. Osamewala Malawi tikulirabe achilima ndipo ena manena kuti ayi mukutenga imfa ya chilima nkuipangitsa ndale sindale ayi. Ndi munthu amene mwina Malawi amaganizako kuti angapange za nzeru pa nthawi imeneja. Tsopano munthu amene yoyo ena ake anaonetsetsa kuti asapezekenso asakhaleponso. Boma lomweri boma ndilili boma ndilomweri sili kusintha. Anthu akuvutika iwe abale yako akuvutika iwe abale yako akuvutika kudzina kuti boma ndilomweri ndi kuti chani akupatsa zingati zopepera ka tindalama tomwetu timasauza ndikujato ndi fojo cha boma nkumanena kuti boma ndilomweri lisasinthe zinthu zikuonongeka. Tikuchita kuona kuti chingalawachi chikagwera ku phedi nkumango kuti boma ndilomweri ndi kuti chani. Zopepera basi. This is the right time Malawi to change. This is the time to change. Osatengera ndikubwerenzanso kuti ngayangwa kwanu ngayangwa chipani chako kayangotani no. Tikufuna tsogolo labwino la dziko la Malawi. Tikufuna Malawi apite patsogolo. Siri kunena misewu yokha. No. Anthu saje chitukuko cha misewu. Inde misewu ndiyofunikira chifukwa imabweretsa katundu mdziko. Anthu saje chitukuko cha misewu. Ngati mthumba mwa munthu mulibe ndalama agula banji gali moto kaenda pa msewu paja agula banji mafuta. Ngati munthuyo munthu akulandira 400,000 pa mwezi ndochepa akulandira 400 eyo. Tinene mulilongwe muja amene akulandira 400 eyo ndochepa kwambiri. Ndiye uganize kuti rent mulilongwe imakhala bwanji kuti ukapeze nyumba yabwinobwino rent. Minibus ndalama zingati pano chabwera ngorena kuti 2000 kuchoka ku 49 kupita town iwe kulandira 400 pa mwezi 2000 kupita 2000 kubwera that's 4000 pa tsiku 4000 times 30 4 times 3 ndi bwanji that's 12 ndio kuti 120,000 kupita transport rent sunajotsepo school fees ya mwana sunajotsepo chakudya sunajotsepo kuthandiza makolo kumudzi sunajotsepo. Nchifukwa chake anthu mboma akuba ndalama. Chifukwa chake anthu akuba ndalama chifukwa chokuti kandalama kamene akupatsidwanso sikukwana. Nde wina adzire boma ndilomweri boma ndilomweri kuti cha things have gone wrong. Tinene chilungamo zinthu zaonongeka.
Sitikuloza chala munthu mmodzi, tikuloza chinthu chonsecho. The whole organism of government has failed. Ndi chifukwa kuti nako upeza kathuta mbala, kathu kwacha. Nkumanena kuti ayi izizi tisasinthe koma tatenti yese kukonza tikonza chani pene pajapo. Galimoto ngati yaonongeka injini, umangogula injini ina nkuikamo. Koma ngati yaonongeka injini, gearbox, clasher, ndi zina zambirimbiri, umadziwa kuti mtengo wokonzesera zinthuzi. Nchimodzi wotse kugula galimoto ya nyewani, ndati pano pa Malawi yafika poti tigule galimoto ya nyewani. Tingogula ina. Tisanyengererane. Tigule ina. Tisinthe zinthu. Zinthu zisinthe. Sitikunena kuti so amara bwereyo akhala ndi a very perfect plan yokonzera zinthu, koma at least amene akubwera aonetsetse kuti Amalawi tikutha kugula zinthu very basic things. Chakudya, nyumba yokhalamo, basic needs ya pamoyo wa munthu zizikhala kuti ali nazo zinthuzo. Tikamakamba za misewu zikhala secondary. Kuti ayi koma ndili galimoto mansewu usiku koma muli mapoto. Umakamba zimenezo, that's secondary. The first thing ndikukhala ndi ma basics amoyo. Kodi ana andipogona? Kodi chakudya chilipo nyumba apa? Kodi kusukulu ana wako anitsopita? Zinthu zazing'ono zokuti aliyense Malawi amene amapereka msonkho choyamba kupanga nchokuti Malawi amene amapereka msonkho akhale ndi zimenezi zitatu. Basic needs pamoyo wa munthu. Nkukanika kuwapatsa anthu ma basic needs nkumana ndi boma ndilomwere. Iwe mutu kugwira iwe. Ndale zalowa kumutu mpaka nofika point yotu kumangoona kuti aliyense mchitsiru tidzingodyako ndalama imene tikulandirayo fora akupatsa ndalama pang'ono wanyamula chikwanje ukakhapa anthu kwina kwake wopusa kwa basi. Stupid. Ndale zoma ngokhalira unyengererana. Chifukwa chokuti ndi abwana inu president si bwana. President ndi wa ntchito wa Amalawi amene anakavota nkumpatsa ntchito. Tayang'anira chinthuchi. Tayang'anira ni chinthuchi. President ndi wa ntchito wathu. Ndiye vuto ku Malawi timampatsa no munthu uja no mphamvu yochuluka kuposa ntchito yake. Mphamvu yochuluka kwambiri for what? Tukumvana koma. Let's be serious. Let's be realistic. Tiye tiganize mwakuya. Chifukwa ndibwerezaso kunena kuti ngati iwe sikuyendera chifukwa chokuti bomalo mmagwirizana mmamvana ndi bomalo, it doesn't mean aliyense muyendera chimodzimodzi. Don't look at your own personal needs kaye. Uyang'ane kodi gulu lonse likuti chani, kodi anthu onse zinthu zikuyenda. Kale timabwerekana ndinana naso mbuyo mukunena kuti kale timabwerekana 100,000 ukhala ngati okay se undipatsa liti okay tenga iyi. Pano pandano ungapita ku nyumba kwako kuza ndibwereke 1 million angakupatsa. Even andalama awo ziwavuta. Alephera kulipira antchito awo. Andalama awo. Ndiyo kuti chani iwe. Mawu kuti boma ndilomweri tachotsani zimenezo zopusa. Amalawa kuvutika, Amalawa kufa ndi njala. Take it out. Take it out. Remove that statement. It doesn't make sense at all. People are dying in Malawi. People are not eating in Malawi. Komaya kwa kwatuko. Tiye ndidziganiza mwanzeru. Tiye ndidziganiza zinthuzi mwanzeru. Osamango supporta mopanda zelu. Zizati potatoka patsogolo.
understand me when I'm saying that. Zizatipweteka patsogolo zimenezi. Ndino amalawi anzanga, tiye ndiganize bwinobwino zisankho zikubwera. Ine ndili naye womvotera, ndili naye wanga, ndipo ndili nazo zifukwa zimene ndinasankha munthu amene yoyo. Ndili nazo zifukwa. Kuli bwino ndisankhe munthu amene ndikudziwa kuti anachita zakuti anachitako bwino, koma apa analakwitsa patha kukonzeka. Komano uyu wang'amba zinthu waononga zonse zingotani zingolakwika. Ndiyeno pa zinthu 100 zimene wachitapo wapangako 10 zabwino zolondola. Amene yosuli ngwa bwino ayi. Olo ili kampani akakhala kuti CEO zinthu siziyenda bwino amamchotsa. Olo uli mpira omwe akangopeza kuti coach manager ayo sizikuyenda bwino amamuchotsa. Ku Man U, ku Arsenal, kaya ndi ku Bullets, kaya ndi Wanderers, akaona kuti sakuziyendesa bwino zinthu amamchotsa. Timathamangira bwanji akumpira aja osathamangira wa dziko. Iya Bob Mpinganjira sayendetsa bwino. Iya ikhanga kuti uyu pasuwa sakuyendetsa bwino. Iya ikhanga kuti wakuti achokepo tipeze coach wina. Chifukwa chati timanena kuti tipeze coach wina? Chifukwa chokuti wakanika kuyendetsa timu. Ndeti kuti iyi president wapano wakanika kuyendetsa Malawi. Bwanji tinchotse ngati wakuti muja. Zusiyana pa? Professor Peter Mutharika kati kumchotsa mboma. Chinachika ncha? Panachitika mademo chifukwa kuti anthu they were not satisfied. Komanso anthu anauzidwanso ma information ina ndi ina yolakwika. Ayi uyu akulononga zinthu. Tendi nchotse ife tichita bwino. Kudzango palira anthu enawo. Bwanji kochi, bwanji titenge kochi okuti watifikisa kwa AFCON. Iye atakalephera kwa AFCON chabwino. Komano uyu mabedi uyu. Takanika naye watikanika mabedi akukanika ndikufika kwa AFCON iko. Bwanji meke mwase uja. Nzomwe tukamba atu. Tate ndikonzeka dziko kathu. Mwachikondi. Tidzikondana. Mwachikondi ndithu ngati chikondi chopalibe ni nani? Chifukwa zinthu kumene zikulowerako zitachitika mademo anachitika nthawi imene Professor Arthur Peter Mutharika amachoka mboma, if I remember very well. Pano paja mwaziri umakhetsedwa anakakhala president wapuma wonena kuti ine sindikufuna, ine boma ndilili, ine ndiye bomalo. Pana kakhetsedwa mwazi ku Malawi kunakavuta. Koma mkulu uja anaganiza kuti yaye simati ndulakwitsa. Tengani. Mavuto okaoka. Makontrakt mboma kumangopatana ndi ya iwe nisoni wanga tenga contract, iwe ndi mwana wanga tenga contract. Mpaka kufika nthawi kuti ma passport ku Malawi nkuvuta nkomakanidwa maiko ena. Chifukwa ma passport akupangidwa machangu. Ena ake awina contract umene kuja. Iya vuto ndi director Kalumo. Ayi msaname. It wasn't Kalumo ku immigration kuja. Nganduna mani nani. It wasn't Kalumo. It was because contract mnapatsana pachibale kwina kwake. Anatenga contract amafuna kuti kumene apitako akapanga ndalama mwachangu zambiri nkuiza cheap materials. Tende likonde dziko lathu Malawi. Tipange sankho zolondola. Chonde. Let's make the right decision panopa kulibe nsomawa. Chonde panopa tipange ma decisions olondola, zisankho zolondola. Posankha apapa, kusankha ndithu September akubwerayo. Tisankhe ndi mkwiyo. Tisankhe tikukhalisa bwinobwino. Umphawi umene tauona uja. Tisayiwale chifukwa chati mahanda auti chimene amatipatsa andale. Let's remember ili ndi dziko lathu silidasintha. Dziko ndi lomweli.
koma boma silomweri. Tisinthe chonde, tisinthe. Wina kuti ayi maoneka ozindikira kunjako. Ndikuona comment yanu hapa. Chifukwa chake Kamuzu anayambiranso kudzudzula boma la azungu atatuluka kaye. Chifukwa mmadziwa kuti mummanga. Simmathamangira kumanga munthu. Akangodzudzula munthu mwamanga. Mwakapanga malamulo mpaka na sabalo chakuti kuti anthu adzikanika kunena zenizeni zimene zikuchitika, anthu amangike. This is so wrong. Tikuyenera kuti tisinthe dzikoli. Akuti nde pali kunyozana kwa Malawi. Akuti mumaoneka ozindikira. Ozindikira ndinuyo. Iwe ndi ozindikira iwe. Ukanika unena zonse zulakwikazi iwe ndi ozindikira. Uopa cha? Ine sindikuopa, ndikunena zimene ndikuziona, ndikunena zimene zikundiona. I'm talking about the corruption that is at the highest level of government in Malawi. I'm talking about the corruption at the police service. I'm talking about zosezo. Munena cha? Munthu ngati amata kundisha OC kuti antulutsa wina wake munthu ali ndi mlandu nde munena chani? What kind of security do we have in Malawi? What kind of security do we have? Ingati kuti boma langokhwefula chilichonse alesa apanga zimene afuna. Ngati pachiongolero ikhala ngati kuti ndege ili pa autopilot, pilot akamwa madzi kuseri. Alesa ngalowe mmene muja angogwira mabarani yake. It doesn't work like that. Sizanzeru zimene zikuchitikazi. Let's be realistic, let's be straightforward. Madzi aende chilungapo chene ngati madzi. Madzi akenso ansinje wa Shire ndi Zambezi. Let's love our country. Then tilikonde dziko lathu. Ndachoka uku ndikufuna ndiloweno kwina. Anthu amene mapanga promote ma shows ku Malawi ndimadziwa kuti ambiri ndino makhalanso kuti mwalandira ndalama ku ndale kaya ndikuboma kaya ndikuchipani. Pakati apo panachitika show ya Burning Spear. Ndikuyamba izi fani makambirana ndi some of the artists ku Malawi, ena they are abroad, ena ali ku US, ena ali ku Germany. Show inachitika Burning Spear kubwera ku Malawi. Mukanene zona inu Lawi akakhale supporting artist wa Burning Spear zikugwira apo pene. Zikugwiriza. Iko Malawi ndi fan roseketsa kwambiri. Ndati zinthu zina zimangochitika kuponderezana. Ndikulowa ku nyimbo tsopano ku music kuponderezana. Mukuchita kudziwa kuti ku Malawi kuli Blasto, mukudziwa kuti ku Malawi kuli Trumel, mukudziwa kuti ku Malawi kuli Tough Lions, mukudziwa kuti ku Malawi kuli chani a reggae nene kuti ngati audience ya Burning Spear ya reggae. Sungakanitengere Gilles kokamwika pa stage ndi kuti chani. Are we serious with our artistry? Are we serious with our art? Kuponderezana kumene koko. For instance, titane gulu chuko kwambiri la gospel ku Malawi. Muitane Israel Houghton, okay? Ron Kenoli. Ndikuitana Kamuzu Barracks singers uli kampange support yuja. Muli serious inu? Kulibe anthu oyimba nyimbo ngati nkulu amene uja. Audience yake imene ijaye. Simungatenge poka mwala kachala. Kwa mwika pene pa praise umali kwa mwika audience ngati manager. Nchimodzi kuti ku Malawi kobwera 50 cent. Ndikwatenga ma blacks kwa ika pene pa chira kaimbe. Mutu wanu kugwira. Iwe promoter mutu wako kugwira. I know utaonera kuti I am looking at the numbers. It's not about the numbers bwana. It's about audience imene kufuna libere kumene kuja. So pano mukampatse artist amene akubwera kuchoka kunjayo 50 cent. Audience ya reggae ya ma blacks. Amvana. Si anthu adzingokhala nkumangodikirira ma blacks here.
tikonze zinthu, let's correct zinthu zimene zikulakwika, let's correct, tikonze zinthu. Ndili ni mpata olankhulira pano, wina sakandisumira mwachangu nkukangu njatidwa osadziwika bwinobwino. Ndife anthu oganiza kwambiri Malawi, azeru ambiri. Ndimawerenga maposta anthu ambiri pa Facebook paja, anthu azeru makangati ku Malawi aliyense ngo anzeru, ndipo ndizoona aliyense ngo anzeru. Koma nzeru zathuzo zima zatipeta tikafika pena pake, chifukwa chokuti we become biased. Timayamba kuganiza kuti tsopano ndikati ndawanena achakwera sanimanga mawa, koma kumene kudziphera ufuruko ndikuti mukuwapatsa mphamvu yambiri yokuti adzikumangani, adzingoti mangabe chifukwa choti talankhula chimene chili kumtima kwathu. There is freedom of expression. Freedom imene panopa kulibe dziko mathumu. Inu simunaona ku America anthu amata kumunena Donald Trump, kumunena munamva kuti amangapo anthu oseacha. Kwati konde kwatani? Kadziko kotere basi tidzingomangana kuthana basi yayi kuchititsana mantha. Iya isunga nene Richard Chimwendo Banda ndarumangidwa azazi. Umene uchandi udindo wake ndipo timasirana zimene zija padzabweranso wina. Tsopano munthu akabwera pa office paja sikuti office ndi iyeyo wangogwira mpando wa office. Sitilemekeza munthuyo chifukwa ndi munthu nzathu, ulemu wake timapatsana wamalire chifukwa ndife anthu, ulemu wa umunthu. Koma akalowa mu office muja iyeyo timampatsa ulemu chifukwa cha mpando uja, timapereka ulemu ku mpando osati kwa iyeyo. Ayi fana iso ni munthu amalakwitsa. Ayi ndithu ndakamba fundo ziwiri zimenezi, tiye ndipange choyamba Malawi. Let's change government. When we're saying changing government, sitingokamba kusintha president eka, tisinthe structure ya government. Kuti ndikuwuzeni kunena kuti ambiri akamalowa pa president sadziwa kuti kodi kuli chani mu dzina la president. Kuti akakhala pa mpando uja chimafunika ndi chani. Pamakhala ma demand ena ochoka ma president ena akunja. Mabungwe akulu IMF, World Bank, chani amakhala ayika ma demand awo pa iweyo. Ukakhala usiwa ulimba mtima, ukudzitengera zinthuzi pa ngongo, umapezeka kuti chilichonse ungopanga bawo, chilichonse ungogwadira mantha kuti kodi ndikangopanga chisankho ichichi. Ma president anzeru amene akhala ku Malawi, Bingu wa Mutharika, akhala ku Africa kuja Magufuli, tikambeza Muammar Gaddafi, tikambeza Kwame Nkrumah, tikambeza ina aliyense amanabwera ndi nzeru zochuluka, nzeru zabwino za dziko lake za Africa. Ali kuti chinachitika cha ndika moyo komweko kabwereso Malawi. Wina akangokamba kusa nzeru, akangokamba sa nzeru pang'ono, uyu njateni mmange. Akulu ngati mundi fundo zosiyana zosemphana ni munthu yo doesn't mean kuti munthu yo walakwitsa. Munthu yonse naye ndi maufulu ake opanga protect citizenry yake as a citizen of Malawi. Please tendi kwanze Malawi watsopano okomera tonse. Have a blessed day. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.